Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir, begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalaloammi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de nappasusekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De nappasusekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok'i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. As-salatu miftahu kulli khair. Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekkoi Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de na bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunna, yaseng sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ciddi bere selleng. Masna-masna, ta dua rakaat, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Yako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Yako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mo narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubbai matanna esso, iyanatu yaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge massompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Nattengngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge massompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assara'e sanna ko nappe me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara'e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran, de namarigaga diundur, nasaba magai, pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wennie nappa najama, pas pura mabbere selleng, gilingi podangi sahaba'na, makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurengi untuk ummakku, marejji napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang issa na tauwe, kongka paddakwa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Itaissengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrangi sandala'mu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, okkoro laloko koro matu e, okkiro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi mubba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang latang mammukka ro. Untuk pekkoi carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iyako lessei makkuaro, akkuragaiwi mugettengngi pemeng rewe', allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkeda ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru inahusu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisuangnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo, engka tau matanre nalolongeng, pada-padaki lo massempajang kega, engka memang yokko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabattai nengka. Ento, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappitae nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Ento, apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappitae nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iye sengnge tau malela, depa nabattai nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki, tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memang tiharo dasarna memang tiro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu katulu-tulu makalelleang tassiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar aka-34, tedde maneng penedditta komu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memeng, ade totu. Pangka metotu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri ase'na manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iyatu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang makmungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawe iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Teppa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongi pu imang. Ah. Yako makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makalelleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang ketua makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pa liwe lessinna, makmum, maderri makkeda, "Allah." Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memeng najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo poidi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duanrupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e wedding ipatama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada, Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de'e namajetta, makanja kui palaiyolo inia'e, lettu pinapaki katabbere. Tapi iya tau majettae, makanja ko tamai iyaro lapasna nia'e, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkuiro nia'e ilaleng, sehingga de nallapaleng nia'e, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei, iyanna mua narekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nappai usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iyako de tisseng mabbasa ara'e ri lalenna nia'e, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iyatu nia'e tennia sempajang. Tennia. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tennia tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tennia to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau'engngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pa mega toje tu tau iyami najamae naseng tuju, iya najamae te sala maneng. Iyana de napada najamae nasenni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddese'e. Isaliwenna iyaro de nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengngi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadis Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro de to nasalah, mallempu bawangngi de to nasalah, magai engka manemmo dallelena. Tapi kega salah? Tau de'e nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iyako to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye? Baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkadani, pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkadani upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, iyako tamai supermarket e, marejjing. Apa kode mani napake. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, iyako makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi e, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engka na makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau 1 kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole okko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga sanna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iyako lima ekor sapi mati, Berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto engka mana hati nabalu. Coba gare nawa-nawaiwi. Ento? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Coba deh. Kenroi mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pak gere ayam potongnge, oke se na darongnge. Makkutana te makkada siage nasa 30 sabbu ko iyatu. De na bismillah. Gitu. Nasa siage nasa 2 kilo sitangnge tu sialina 50 sabbu ko iyatu. Maggerero, toli manna to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, depa utama ko judul ewe. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamae. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamae, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebboni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Gitu. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi, iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajjallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkoi bettuangenna sala-sala iyako dua. Nalellung iyatu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengnga laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, de napigaui, naccori Nabitta. Pura manis mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleang napigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisappi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mamillo doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka si jama leleangnge." Ke Nabitta magai? Na seppurani lau kode makkeda dua, dua isalai yakko dua. Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega to, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, wai, raka kedua ni e. Oh, nalellungi sija. Tappa, oh, latu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro. Engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayyaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkeddeki malai sirakang, nappasi mattahayya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki iyaro, makkedde siki malai sirakang, nappa mattahayya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahayya paccappureng, tapasigilingeng itu. Nah, ini penting, karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro. Jadi makkeda, "Boe, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciorie imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunraie. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okkui benreng, siwekkoe. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de tona batal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nassongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nassongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettengi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulua'na pada antenae makkoe, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiro kampungna tengka. Ini penting. Makkunraie. Lagi-lagi perempuan, makkunraie si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ki yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapa'e okko watakkalewe. Amannya, aja tapalaiyoloi limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro laiyolo. Syuk. Itu. Iyo poro anewe ka jaramo nasaleppa sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iyami ko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Nah, ini penting tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega, nedda imangnge roko, nedda imangnge suju, pa engka tu, biasa ka runtu tau pa nasaba ustaz, engka tareka nalenga gurutta, iya upake lettu makokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingai pendapata, daku tau makkena marejjingi cara maiye. Naseng meto mangkalingai pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng, wangkalingai, manessa naseng pattudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memenna. Iya ko suju i naseng lolo-lolo tappa lo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, demi wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese essa. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi'e, iyatu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo nateka jili-jili depi gammu ba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi alena napatamai laleng sempajang sehingga depa naroko pu imang naroko, padahal engka haddese makkeda nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iyatu sempajangnge weddingngi palla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuangenna massau-saumi. Makkuamiro, ajarkan. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngajana kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, alena mani. Aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu tau massempajang. Allah. Oi, maka keddo, yako paleppui sikkuna papaddiri, sujud sinasa mako sikku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkeddongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannenna'e ko purani kama pabbangnge. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu ciai laiyolo. Wah, rejji paga. Mega tu tau ciai laiyolo, Pak. Engkani sujadanna igetta laiyolo, cia mopi maju. Cia lo ko sa pertama, padahal itu nisuro mancaji imang, nisuro mi maju. Gaga mattuppu, pada sepi melo igere. Awe. Na belamu je tu malala pole bolamu lao masigi e. Maga na ketellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongange. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makkadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai iya sibalikangi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai itu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi. Makkuitu. Kemudian, iyako melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bangi tu kiri. De tu gaga melo koro, ko maneng mi massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkada iyako engka onroang makanja, yannamo narekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkada pekko-pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja namalampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Siddi mani sap. De to na cocok, sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sap pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah. Tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sap pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekkoni ko tau terlambat. Kama pi tena luppa tama, matteru-teru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami sap pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, kiro pendapat mi. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko ciako mappangewang magampang. Asijako lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabberei. Apa ko macawe ladde' ko sideppe dulu, Allah, natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Weh, kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iyako jamaahna memang mo cocok ni, apa naisseng mo. Yopomi apa nappakku leppang, iyami nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli katabbere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabberena Allahu Akbar. Nakalasi, Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang nasa taniapa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mattaru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo monri. Nasaba de nawedding yakka pamimpin tau de ni jello. Kecuali le persilahkangi, Pak, mega tau makkuatu, Pak. Pole, misalna engka pole Juppandang, masani alena makanja bacana, de dipersilahkan, teppalena la yolo. Subu bakumpai dota subu misalnya, misalnya, Allah, de makkeda Imam Malik, Imam Syafi'i, gettengi. Magai, de nawedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu mpe engka yaseng ada. Iya ko kunnu ite ko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de nakunnu tekko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkotu Imam Syafi'i, wettunna lao siaraiwi kibburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imam sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de nakunnu. Magai? Nasaba alasanna Abu Hanifah de nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makkokkoe, tantentong. Tangi tamu, tatui takku. Iyanaro. Iya namaeka. Itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torrokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi atau matengnga ladai. Toli monroni manawa-nawai. Aga mana nabaca ya, dadi. Itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenroi kaidana, termasuk natteang Nabitta lao masigi e tau purae manre lasuna. Yopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, wette lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, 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 ting. Makkeda gurutta, iya ko mattangakko massempajang noni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang nappa munu nappa mupatama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko he, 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 he. Iya ku Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Yang kenapa ko pale? Iya ko mata ki pajallota. Namo ka 10 makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura pasikiro ko matu ko mata mopi ganrusu si. Apa angkat mentoje tu tau, Pak. Iya pa namelo mettu ko massempajangi. Iya pa namata ko massempajangi. Kajili-jili. Engka metto, magai. Sionrongi setangnge. Seko niro malampe ladde. Sijanni lebbi. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang okkoe, tapi engka ciddi amalan melo walengngi. Tamalkangngi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakka'na? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi ciddi nawalengngi, iya nakka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomoro siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi, iyatu appae gunana. Jadi, iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata, siaga, Pak? 6000-na lebih, 16 000. 16 000 warga, 16 personilna. De nagenna ko alena melo jagai manengngi. Makanya, engka nappagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah akka 21. Jadi makkada bami, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Engka tau panrita makkada, "Pattungkeki jarimmu." Nah, ibacai pattungkeki kanukue. Apa iyaro nola jittama dengan ilmu hitam. Paccappureng okko posie. Iyaro pattutu'na supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja no bahas jolo ero. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.